Allah tabaraka wa taalaye hon woktór mazé dua kobul goré. Ó ruza rakódde bái, e din ín bicí boro fursot. Iftari goríbar cómot Allah tabaraka wa taalaye dua kobul goré. Iftarir wokto ibá duar wokto, hoziyar wokto no. تدعونه تضرعا وخفية. Cúbaiyóre magor, zahéro magor. Allah tabaraka wa taalattú ze woktót manúic íne añárar nobi loi lorer, hé woktót Allattú mager. Hé mucrík yó Allattú maiggé, bála manúic yó Allattú maiggé, nobi yó Allattú maiggé. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه. En buijjé dé, أن لن نضيق عليه, añí tongor mazé no félaiyum. Lakin zettó niki tongot fori giyé goi. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ó Allah, tuáñr azmot borók, ó Allah, tuáñr azmot borók, tuáñr loi honó cirik nái, honó corik nái. Ó Allah, añí hosúri goijjí, añár nofsore añí zulum goijjí. Subhanallah, ó Allah, añáre entú nelo, en udda no hoó. Zulum goijjé de yián zeéñtte niki ekrar goijjé, Allar zeéñtte niki tazim goijjé, Allah tabaraka wa taalar hók boyan goijjé, Allah tabaraka wa taalaye rahámot gorí maf gorí diyé. Ó báiyain ól, Allaye hoódde dua, bicí boro dua, hás dua ibá. Hétolla hoódde, فاستجبنا له, añí dua kobul goijjí. ونجيناه من الغم, hé sintattú, hé fercanittú añí basai loiyí. وكذلك ننجي المؤمنين, héndilla mumin ólore basai loiyum, zeéñtte niki añáre sinibó, añár ikká aibó. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, añára bicí dukkór hálotor mazé aiyóre fori giyí goi. Ó Allah re Allah, tuñí añárar gunáre maf gorí do. Allah tabaraka wa taalattú guná maf só, nizor guná ó maf só, maa bafor guná ó maf só, fuzzí aindor guná ó maf só, egna guctír guná ó maf só. Ó bái, Allah tabaraka wa taalar ikká aiyó na. لئن أنجانا من هذه, hé dukkór woktór mazé hodún maincé hoitó de, Allaye zodi añárare musibotottú hálas goríle, لئن أنجانا من هذه, entú zodi basai loiyé de óile, لنكونن من الشاكرين, añára cúkurgar bonda boinnum, Allare siniyum, Allare ebadot goríyum. Subhanallah. Hoto zon héndilla hoi zaiye, lekin amol héndilla no, bodoli zagói. يا إخواني, bolke uggwá maincór cánot Allaye hoódde, ومنهم من عاهد الله, Allar wada gorédde, ó Allah, tuñí zodi añáre doulot diyó de óile, thiañ fucá diyó de óile, mal doulot diyó de óile, لنصدقن, tuáñr rastar mazé hóros goríyum, añí uggwá bála manúic óiyum. Zeéñtte niki Allah tabaraka wa taalaye kúliyare diyé. بخلوا به, dóri félaiye átore, ar hórca yó no gorér, sódka yó no gorér, Allar rastar mazé no der. Manúic íba wada gorí aró loi de thiañ fucá ín. بخلوا به وتولوا وهم معرضون. Thiañ zeéñtte niki faiye, Allare fórai félaiye, Allare fórai félaiye de thiañ faiyóre hálot yíane manúic íbare ki banai félaiye? فأعقبهم نفاقا في قلوبهم. Yíanor zoriya manúic íbattú munafek boni zagói foijjé. Ó bái, endilla no boinno de. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما. Boni Adom zeéñtte niki dukkót fori giyói, tíyar mazé yó Allah Allah, tíya to boçar mazé yó Allah Allah, neçar mazé yó Allah Allah. Allattú zeéñtte niki mager, Allah to Rahman ar Rahim. Bondaye zeéñtte niki mager, eto moto mager, Allah tabaraka wa taala hoódde añí bondaye ziyán sar yían di. دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره. Zeéñtte niki musibotottú hálas gorí dilam, uddár gorí dilam. مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. tók de cúkuriya goríbou. Endilla gorí añçi zargói de, endilla gorí soli zargói de, kaannama honó ek din manúic íbattú honó biyaram no, honó mosibot no, honó sintar mazé yó no fore, honó dukkór mazé yó no fore, Allattú át tuli dua yó no mage fán. Engorí ken insáne soli fare? مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Mutajawiz maincór sifot endilla. Tóile hoódde, ya Rasulallah, sual goró. Hone basaibó tuáñrare? Mosibotot forile tuáñrare basaibó de íba honnúa? قل الله. Allah tabaraka wa taala buli hoó, ينجيكم منها, zobinor zulumottú, zobinor bola mosibotottú, doriyar zulumottú, doriyar bola mosibotottú basaibó de íba honnúa? Allah. قل الله. Ya Rasulallah, hoó de, basaibó de íba Allah. ينجيكم منها. Eto kisimma mosibot ól asé de, bola ól asé de, zulum ól asé de, iínottú basai loibó. ومن كل كرب. Aró bout dhoilla sinta, bola mosibot ól asé, híinottú yó basai loibó. Dilor mazé zeto dhoilla hosora ól asé, jisimor mazé zeto dhoilla nuksani ait fare, beggúnottú basaibó de íba honnúa? Allah. Ya Subhanallah. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Lekin mosibot óiye de, Allah tabaraka wa taalaye tuáñrare zodi basai loiye de óile, tók de Allaré cúkuriya goríbo, tuáñra dóri Allar loi cirik gora cúru goró. Ya Muhammad, ya Rasulallah, hoó de manúic ól ínoré, قل هو القادر, ze Allaye niki bola mosibot tuli faijje, hé Allaye bola mosibot ín arek motto nazil gorí fare. Ya Subhanallah. قل هو القادر, ya Rasulallah, tuñí yián boyan do de, Allah tabaraka wa taala qadir muqtadir, على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. Tuáñrar uore uottú azab nazil goríto saá de óile fare. Uorottú nise azab nazil on. Ajib. Azabor zorok, rahamotta zoro asé, azab wala zoro asé. Theçal ók, dola ók, bum ók, ze cis óibo ók, uottú aiyóre foron gái. أو من تحت أرجلكم, thenor tolottú zobin siri zon goi. Tuan on, zolzola on, zeto dhoilla nisor azab ait fare. Aró baaz ulama ókkole hoó de من فوقكم mani usol tokka manúic, من تحت أرجلكم mani nisor tokka manúic. Allah tabaraka wa taalaye saile, ó insán, tuáñr uore endilla manúic musallot gorí di fare, usol tokkar manúic ziíne niki tuáñre zulum goríbo, tuñí zulumottú basibálla honó takot no táibo. Allah tabaraka wa taalaye saile endilla yó fare de, tuáñr uore niroc manúic hodún musallot gorí dit fare, tuáñre bout kisimma zolil ól goittó saibo, bout kisimma zulum ól goittó saibo, e zulumottú basibálla Allah tabaraka wa taalar ikká aiyó na. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم, uottú azab nazil goittó saile yó fare, أو من تحت أرجلكم, thenor tolottú zodi azab bair goittó saá de óile yó fare, أو يلبسكم شيعا, au tuáñrare endilla lebas finaito saile yó fare. Hondilla? شيعا, شيعا mani. Ó bái, wallah, bicí dhor lage de ayat. أو يلبسكم شيعا. Muktalif ara ói zon goi, muktalif fikir ói zon goi, muktalif mezaj ói zon goi, muktalif din ói zon goi, muktalif torika ói zon goi, muktalif Rai ara óizon goi, fottí ekzone nizoré nize hók buli buzon. Fottí ekzone arekzonoré galali goron, fottí ekzone arekzonor bonnai goron, fottí ekzone arekzon loi lorai goron, fottí ekzone arekzon loi ducmoni goron. Kiyólla? Muktalif muktalif fikir ói giyé goi de, muktalif mezaj ói giyé goi de, muktalif torika ói giyé goi de, muktalif ebadot ói giyé goi de, muktalif din ói giyé goi de. Subhanallah, Allah uggwá, din ek, nobi ek, Kuran ek, beggún mani. Wa maa haza muktalif muktalif rasta ól hontu hontu bair gorí felar. Hín muktalif inor mazé goli ar hondilla ói giyé goi. Añí ekzon sóiyi. Ettór Allah ei zonno diyan banai de Allah, háli ekzon Allah. Ar añár fúañti di añár dhilla asé de ín Allah. Oinno manúic ól beggún jonnotottú bair. Ín tuáñre hoiyé hone? Zínor zoriya ekzone arekzonor uore musallat ói giyé goi. Ek báiye arek báiyore bái buli no manir. Hoto dhilla bodhilla hotá ól galottú befar gorir. Hoto dhilla elzam ól tuhumot ól bair gorí felar. Laraiye larai, hoziyaye hoziya, fáçaye fáça. Hendilla halotor mazé Allaye saile tuáñrare félait fare. Ó báiyain, wallahi beci dhor lage de. Añára hono hendilla halotor mazé aiyóre foóñssi gani. أو يلبسكم شيعا. Muktalif muktalif fikir mezaj ai zale goi. ويذيق بعضكم بأس بعض. Kessúr zulum kessúr uore Allah tabaraka wa taalaye fore fán gorí de. Tóile ite itare zulum gorer, ite utare zulum gorer, ite itar nuksani gorer, ite utar nuksani gorer, lorai der, maramari, thanatani, ya subhanallah. En Kuran telawot gore de macot zodi hodún maincé ar zonor fisali fori giyé goi de buli, en Kuran telawot gore de macot, en dua mage de macot, en Allar rahamotor macot zodi ajib ajib hotá ól ekzone bair gore de buli ar zonor fisali. Ya subhanallah, wa minal ajab. Wallahi beci ajib ciz. E wokto ibát, e Romzanot 10 din giyói, 11 din giyói, aijja 15 din giyói, emkin 30cán mosala aiccé falla sárar. Ya ikhwani, ó báiyain ól, añár torfóttu nosiyot, sárar mosalar mazé tobbúri juab no diyó. Kiyólla? Tobbúri juab fadde hétolla galottú sára talak bair goitté hono fikir odda no gorer. Dhan dhan sári felar, hoddé guccá roktom saijjé de. Ya subhanallah, bana guccá. E Romzanor woktot, e Romzanor dinot, enken guccá. Tuáñr guccá zodi are besi farita buli are, beci boro códor ói faitta. Walidhalik, ó báiyain ól, zare tare juab no diyó. Zetún zetún talakor mosalat juab no diyó. Talakor mosalar mazé maincé beci kalari hon, ma'al asaf ash-shadid, beci afsosor hotá. Beggún hono manúic eddilla no, beggún hono hásaiyo no. Talakor mosalat, ó báiyain ól, hásatan zamaittú házir ó foribó, bouttú házir ó foribó, hono gobá asé buli tarattú házir ó foribó. Ya ek mojlisot on, aw beggún miliyare jawwalor mazé mukalama jamaiya on. Beggúnottú fúni baade fotowa diye kiyólla? Maincé kala, za mon hoó ta hoi fela, baade hoó de folana moloiye añálla halal gorí diye, añáre jaiz gorí diye. Ya ikhwani, Allah tabaraka wa taalar rahamotor mac. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek mota hadisor mazé formadde, añí Allah tabaraka wa taalattú tinnán ciz maigilom, añáre diyan ciz diye, ekkán ciz no de. Ya subhanallah. Ekkán ciz no de diyan honnán? Ó Allah, añár ummot tara tara ektelaf no fan, ekzon loi ekzon loi hoñra hoñri no de fan, ekzonor bonnai ekzone no gore fan, ekzonor gusto ekzone no há fan, ekzon loi ekzon haçahaçi no de fan. Yián Allah tabaraka wa taala kobul no gore. Kiyólla? Ó báiyain ól, yián zodi ar kobul óiye de óile, rahamot hoçé zaibo, helom hoçé zaibo, maincóre maf gorí de fela de yiánor kimot hoçé zaibo? Hétolla tuáñr bonnai hone kiyé gorér de óile, tuáñr fisali hone kiyé foijjé de óile, tuáñre hone kiyé aziyot gorér de óile, tuáñr dilor mazé rahamot rakó, tuáñr báiyaindóre tuñí maf gorí de felo, mortaba boçé fan. Ya subhanallah. ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Ya Rasulallah, tuáñr ummot ókkole buzíbolla buliyaré, añí keéngorí buzáibolla buli sair, tuñí ekkána soóna. Wallahi, fi'lan keéngorí buzádde Allah tabaraka wa taala añáráre Kuran Córifot. Ó báiyain ól, aijjó buzíbar thaim no. Aijjó dil norom óibar thaim no. Ó báiyain ól, hoto manúic mori zargói duniya biyaramot, hoto manúic hospitalot, hoto manúic dukkót, hoto manúic hoçér, hoto manúic hon sintat. Ya ikhwani, eto dhoilla hal ahwal fúnidde no ni añára. Ó bái, Allaré saití, Allah tabaraka wa taalar hañsé aiyóre Touba goríyaré Allah tabaraka wa taalattú maf sai. Añára yó ekzon ekzon báiyain boni zaigói, añára beggún musolman noní, báiyain boni zaigói. Aziyar doros óiye de dur. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا